Helo, Gethin Evans dyn enw i. Dwi'n gyfarwyddwr artistig yn Frân Wen, a dwi yma yn be fydd ein cartref newydd ni, Nyth, i rannu rhaglen o waith efo chi byddwn ni'n neud dros y misoedd nesaf. Byddwn ni'n cydweithio gyda rhai o artistiaid mwyaf egniol Cymru, gyda llwyth o gwmnïau ar draws y wlad, i datblygu gwaith newydd, i rhannu gwaith ar y gweill gyda chi, gweithio yn ein cymunedau ni, ac blwyddyn nesaf byddwn ni'n neud cynhyrchiad llwyr newydd. Be bynnag di'r amgylchiadau, nawn ni ffeindio ffordd i wneud o. Cadwch yn saff, a nawn ni weld chi ar y ffordd.